La mayor parte de nuestros océanos permanece inexplorado, y esto solo puede significar que queda muchísimo por descubrir, y todo esto dentro de nuestro planeta. Los sonidos que estás por escuchar abren las puertas tanto a personas que son amantes de la criptozoología, como a fans del autor de horror Howard Philip Lovecraft, quien tuvo su fama gracias a su macabra creación Tulu, a quien muchos le atribuyen este tipo de fenómenos y quienes consideran que en cualquier momento podría atacarnos para reclamar lo que es suyo. Cabe mencionar que los sonidos que te voy a mostrar fueron captados por equipos de sonido submarino profesional, así que prepara bien tu sistema auditivo, porque esto se viene en grande. Número 5. El bloop. El bloop es el sonido submarino más popular de todos, y fue registrado en 1997. Los investigadores quedaron en shock cuando registraron un sonido muchísimo más fuerte de lo normal. Lo que más llama la atención es que el sonido fue proveniente de una ubicación justo a un lado de donde el autor Lovecraft mencionó que son las coordenadas en donde se encuentra Tulu. Vayamos a escucharlo. Número 4. Upsweep. El upsweep es un sonido no identificado detectado por el sistema de hidrófonos autónomos de la Administración Nacional Oceánica y Atmosférica. Fue registrado en agosto de 1991. Actualmente los sonidos aún pueden ser registrados, pero no con tanta intensidad como antes. Pon atención a este inquietante sonido. Número 3. El tren. El tren es el nombre dado a un sonido grabado el 5 de marzo de 1997 en el conjunto de hidrófonos autónomos del Océano Pacífico Ecuatorial. Como podemos notar, el sonido fue escuchado el mismo año que el bloop, lo cual nos da mucho en qué pensar. Se le dio este nombre por su parecido a las ruedas de un tren frotando contra la vía. Atento a lo que estás por escuchar. Número 2. Julia. Julia es un sonido grabado el 1 de marzo de 1999 por la Administración Nacional Oceánica y Atmosférica de los Estados Unidos. Era lo suficientemente fuerte como para ser escuchado en todo el conjunto de hidrófonos autónomos del Océano Pacífico Ecuatorial, con una duración aproximada de 15 segundos. Sonidos como estos no son normales, y menos por los años en los que fueron captados. ¿Por qué no le echamos un vistazo?
Número 1. Slow Down. Slow Down es un sonido grabado el 19 de mayo de 1997 en el Océano Pacífico Ecuatorial por la Administración Nacional Oceánica y Atmosférica de los Estados Unidos. El sonido se dio porque el sonido disminuye lentamente en frecuencia durante aproximadamente 7 minutos. Fue grabado usando un conjunto de hidrófonos autónomos. El sonido ha sido recogido varias veces al año desde 1997. La naturaleza de este sonido es digno de una película de horror. Para que entiendas mejor, quiero que prestes atención a cómo el aterrador sonido va cambiando de ser agudo a más grave, algo digno de un ser Lovecraftiano. Escuchémoslo. Si eres parte de la Semilla Estelar, no olvides dejarme un like. Y como siempre, es momento de mandar algunos saludos. Emeida Patterson, Carlos Ramos Martínez, Ángeles Maganda, Luis Felipe Contreras, Luisito, Ezequiel Lobo, Paisharu, Lewin Uzumaki, Lord Vegeta, Fernando Guevara y Belén Canido. Si quieres elegir el tema para el próximo video, o quieres un corazón o un saludo, usa la caja de comentarios. Yo soy Kabu, y me despido de ustedes diciéndoles, tenemos un legado en espera de ser descubierto. Buenas noches.